ӧз мыны. Дыр вуиз ни эктыны. Шумпотыса пумитаськом тӥледыз удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2014» конкурсын. Ӝытвуос дуннеын вань утчалоз, инбамын яркыт кизьыт пиштоз. Куректон мед палэнтӥ ортчоз. Малпаськом, мылкыдмы шулдыр луоз. Эктэ, уре, кырӟалэ, тӥ, эшъёс, шулдыръяське, удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыртом, удмуртъёс, шулдыръяськом. Та ӝытэз туж умой ортчытом, но эшшо огдырлы ми кылём. Ужъёсмес туннэ понна вунэтом. Ӵош юшалом, шутэтском. Эктэлэ, кырӟалэ, тӥ, эшъёс, шулдыръяське, удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыртом, удмуртъёс, шулдыръяськом. Хоп, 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 эй. Хоп, хоп. Эктэлэ, кырӟалэ, тӥ, эшъёс, шулдыръяське, удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыртом, удмуртъёс, шулдыръяськом. Эктэлэ, кырӟалэ, тӥ, эшъёс, шулдыръяське, удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыртом, удмуртъёс, шулдыръяськом. Хоп, хоп, хоп. Туннэ передачамес кутскизы 2013-тӥ ар понна «Элькуновидение» вожвылъяськонъёсын вормисьёс Влад Андреев но Андрей Конышев. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ӟечбуресь, удмурт кырӟанэз яратӥсьёс! Ми ужаськом меӵак эфирын туннэ. Ӟечбур, шаер! Ми, куинь Светӥос, Кибардина, Белых но Пикулева, вордӥськем нуналэдлы сӥзьыса, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн вордскем нуналэзлы сӥзьыса, озьы ик Россиын улӥсь калыкъёслэн огкылысь луон нуналзылы сӥзьыса, дасямы бадӟым концерт. Шонерзэ вераса, концерт-вожвылъяськон туннэ асьмеос ӵошен быръёмы «Элькуновидениын» чузъяськем кырӟанъёс пӧлысь тужгес но чеберзэ. 18 ёросъёс но каръёс пыриськизы туэ куинетӥзэ ортчем ни «Элькуновидение» конкурсэ. Конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчиз, тодӥськомы, «Аксион» культурая дворецын 19-тӥ коньывуонэ. Радъязы та проектэз милям телерадиокомпанимы «Удмурт кенеш» огазеяськонэн ӵош. Тодӥськоды, кивалтэ «Удмурт кенеш» огазеяськонэн Игорь Николаевич Семёнов. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь ӵапак валтӥсез кузьым туннэ вормисьлы 40 сюрс манет утоз туннэ тӥледын СМС пыр быръем кырӟан. Озьы ик милям зэмос эшмы луиз элькунысь культурая но туризмъя министерство, солэн кивалтӥсез Владимир Соловьёв. Жюриен быръем 19-тӥ коньывуонэ нырысетӥ куинь интыос понна та министерство висъяз 150 сюрс манет. Озьы нырысетӥ интые потыса, Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбль аслаз Карсашур гуртысь культура юртэзлы 70 сюрс манет утӥз. Ӵапак культура юртъёсты азинтыны мыноз та культурая министерствоен висъям коньдон кузьым. Кыкетӥ интые потӥз Игра кар гуртысь Денис Чирков, со аслаз дворецезлы 50 сюрс манет утӥз, нош Нош куинетӥ интыен Пичи Пурга ёросысь «Ялыке» ансамбль. Озьы Иваново-Самарск культура юртэз азинтыны кошкиз 30 сюрс манет. Ӟечкыласьком сюлмысьтымы. «Удмурт дунне» газет но таяз радэ мылысь-кыдысь пыриськиз проектмес азинтонэ. Ӝоген, матысь дыре газетлэн бамъёсысьтыз тӥ матэгес тодматскыны быгатоды вормись кырӟасьёсын но коллективъёсын, озьы ик кылбурчиосын но крезьгурчиосын. 18 кырӟасьёсты но коллективъёсты, 18 кырӟанъёсты быръизы, дунъязы жюрилэн ёзчиосыз. Котькудӥз ас ёросэзлэн, ас карезлэн оскем муртэз, оскем адямиез. Вот та конкурсэ пыриськемъёс пӧлысь жюриен быръем 12 устоосыз кырӟанъёс но соосты быдэстэмъёс пыриськозы милям туннэ телеверсиямы. Озьы ик кылем арын сямен ик туэ но нимысьтыз пусйиськомы, быръиськомы тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез. Та вормисьёсты дунъян, шараян понна ӧтемын вал ас удысъёсазы бадӟымесь вормонъёс басьтэм адямиос. Озьы кылбурез дунъян бордын тыршизы тодмо кылбурчиос, «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез Зинаида Рябинина но та газетын ик ужась кылбурчи Любовь Тихонова. Нош крезьгур пумысен ӧтемын вал озьы ик ас удысазы бадӟым вормонъёс басьтэм адямиос, тодмо крезьгурчи Евгения Копусова но Удмуртиысь калык артист Геннадий Бекманов. Чапак соос быръизы тужгес усто крезьгурез. Син азям пуктӥсько ни, кыӵе тулкымъяськыса пуко али телевизоръёсы азьын асьмелэн учкисьёсмы, аслам но сюлмы тэтчыны дась ни. Эн дырты шугъяськытыны сюлэмдэ, Света, дырмы луоз на ай, дырмы вань ай, СМС-куара сётон кутскытозь. Нош али ойдолэ выльысь тодамы ваёмы, кин со 12 устоосыз кырӟасьёс, кудъёсыз тани туннэ телеверсиямы пырозы, кудъёсыз «Аксион» культура юртын вормисе потӥзы ини шуыны луоз. Соос 12 кузя вал, о. Озьы. Телеадӟытонамы ми конкурсъёслэсь радлыксэс воштӥмы, кутскомы ми пумысеныз. Озьыен, нырысь луозы Кезъёс, котькуд ёрослэн, карлэн аслаз номерез. Сак учке, бӧрысь СМС-куара сётыкудыз со номер кулэ луоз. Мон будэто на, туннэ концерт-конкурсэз учкыны луэ интернет пыр но, интернет пыр но куара сётон радъямын, йылпумъянъёс лэсьтыкумы интернет пыр лыктэм куараосты ми лыдэ басьтомы. Мар бен, озьыен, кутским? Сылӥськод тон огнад, тылпийтэ ымнырад, со сярысь малпасько, мӧзмисько, утчасько, синъёсад лысьёс, синвуэн кысӥсько, ку адӟод тон монэ, сюлмысьтым яратко. Сылӥськод зор улын, кӧт ӵошен тырмемын, синвуос усьыло, бамъёстэ сутыло, ымдуры пӧсектэ со чебер гадьёстэ, лулыным шунтысал, тон мынам ки луысал. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратко шуод но, муспото нылы мынам, пыратӥ луо. Сылӥськод тӥ мытын, оло нош и ватын, шулдыр шудо сюан, кышно вае туган, яратондэ лёгаз, синъёсад серекъяз, ойдо ӵошен луом, инбаме ми лобом. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратӥсько шуод но, муспотонылы мынам пыраклы луод. Пыраклы луод. Уй, кизилиё инбамоскон, кужымтэ сётэ кыӵе, тонэ кадь пӧртэм ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каньлэн, куалекъял улӥ сое, яратӥсько шуод но, муспотонылы мынам пыраклы луод. Но муспотонылы мынам пыраклы луод. Ож яркыт жингырес куараос кырӟало чагыресь синъёсты. Тодамы ваёмы асьмеос, нош пусо но чебер нылъёсты. Тодамы ваёмы асьмеос, нош пусо но чебер нылъёсты. Тонэныд асьмеос арганэн шулдыресь кырӟанъёс кырӟаллям. Тонэныд асьмеос арганэн нылъёслэсь сюлэмзэс вырӟытъям. Тонэныд асьмеос арганэн нылъёслэсь сюлэмзэс вырӟытъям. Нылъёслэн жингырес куаразы гурт кузя чузъяське вал сьӧра. Тулыс дыр чагыресь ӝытъёсы лобыса кадь лыкто вал дора. Тулыс дыр чагыресь ӝытъёсы лобыса кадь лыкто вал дора. Куиньсылысь сюсонэн омырез, кыдёкысь синъёсты лудбурез, ныр улысь садъёсты сайкатъям, егитэсь нылъёсты эктытъям. Ныр улысь садъёсты сайкатъям, егитэсь нылъёсты эктытъям. Ой, арган, кырӟалом кужмогес, учылэн гурезлэсь шулдыргес. Кошкыны шыдонтэм та возьёс, шудыны нош пото егитъёс. Кошкыны шыдонтэм та возьёс, шудыны нош пото егитъёс. Шуд арганэ, лэсь арганэ, ми эктом. Вань калыкез ми туннэ шулдыртом. Ортчозы нуналъёс но аръёс, нош арган куара весь улоз но улоз. Ой, арган жингырес, куараос, кырӟалом чагыресь синъёсты, тодамы ваёмы асьмеос нош мусо но чебер нылъёсты, тодамы ваёмы асьмеос нош мусо но чебер нылъёсты. Нылъёсты. Азьланьзэ вераны мон уг тодӥськы, улыса адӟомы ни созэ. Нош ортчем дыр понна чик уд бертӥськы, мылкыдъям улӥсько туннэзэ. Нош ортчем дыр понна чик уд бертӥськы, мылкыдъям улӥсько туннэзэ. Егитлык мылкыдме монэ ышты на, со шунтэ но бурдъя но монэ. Ас сюлэм гуръёсме монэ вошты на, соосын азьланьске улонэ. Ас сюлэм гуръёсме монэ вошты на, соосын азьланьске улонэ. Дыр ӵокез мед ортчоз, мон шуиськи, улыны нош ялан, ялан дыртӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Бадӟым шуд лыктыку мон уг возьдаськы, бамдӥм шаре шапыке вияз. Улонлэсь но кӧня дун уг возьмаськы, улӥсько лул сюлэм косэмъяз. Улонлэсь но кӧня дун уг возьмаськы, улӥсько лул сюлэм косэмъяз. Дыр ӵокез мед ортчоз, мон шуиськи, улыны нош ялан, ялан дыртӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Дыр ӵокез мед ортчоз, мон шуиськи, улыны нош ялан, ялан дыртӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. ай мон кошкисько. Ӧд вала тон монэ, мынэмен верам мӧзмисько. Эн жабъя сюлэмме, малы дорам вамышъяськод, учкиськод яратыса. Малы монэ тон исаськод, яратӥсько вераса. Кӧня пол монэ пӧяз, солмон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пизь монэ тон яратӥд, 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 яратӥд. Куке тонэ мон вунэто, кема малпаськыса, мукетызлы синмасько, кылёд куректыса. Ой, яркыт шундыен вынтӥськоз, келялоз шунды сизэ. Ӟольгыри ворекъялоз та кырӟанлэсь шедьто пумзэ. Кӧня пол монэ пӧяз, солмон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пизь монэ тон яратӥд, яратӥд, яратӥд. Кӧня пол монэ пӧяд, солмон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пизь монэ тон яратӥд. Кӧня пол монэ пӧяд, солмон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пизь монэ тон яратӥд, яратӥд. Шыпытак ватскыса, мурт вылад тон нуид, шудоесь аръёсме ас сьӧрад. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсы шундыё ӵукнаос. Бурласа, бурласа бертозы туриос, сяськаен ошъёзы жингырес тулысъёс. Егит дыр мылкыдме мон туннэ но кыре поттысал на, толэзё уйёсы нош льӧмпу сай улын пукысал. Тынэсьтыд лыктэмтэ сюлэмы чидатэ витьысал но, пальпотӥсь синъёсад яратӥсь синъёсын учкысал. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсыз шундыё ӵукнаос. Вурласа, вурласа бертозы туриос, сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. Шур дурысь бадьпуос мае ке тодазы вайыса кадь, шыпытак ныр уло тулыслы йырмызмо ни соос. Пинал дыр аръёсме кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Пинал дыр аръёсме кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсыз шундыё ӵукнаос. Вурласа, вурласа бертозы туриос, сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. Ой, зарни сӥзьылэ. Ой, зарни сӥзьылэ. Учкы мусое тон, учкы ни шорам, вера ни тон, вера, улод мынам. Малы монэ тон юнме исаськод? Вера мусое, я, вера, ку мынам луод. Сӥземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. Пуксьы мусое тон, пуксьы ни вӧзам, небыт киостэ мон вай шунто киям. Шӧдӥськод-а, кызьы йыгаське сюлмы? Вера мусое, яратӥсько шуыса мыным. Сӥземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. Чупа мусое тон, чупа ни монэ, мон тонэ уг иса, ӟыгырто гинэ. Малы ас понна тон шыпыт мыняськод? Вера мусое, я, вера, ку ни чупалод. Сӥземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. сое тон учкы ни шорам, вера ни тон, вера, ку луод мынам. Малы-о монэ тон юнме исаськод, вера, мусое-а, вера, ку мынам луод. Сӥземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. Ӟечбуресь, дуно эшъёс, кыӵе мар улӥськоды? Ми кырӟась воргоронъёс шулдыртом ай тӥледды. Эй, шуг-секыт яркан куара, милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Чебересь мусо нылъёс, учке, учке шорамы. Бордады пукись пиос вожъясько дыр милемлы. Эй, шуг-секыт яркан куара, милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Анайёс но атайёс, тӥ эн сётскемез монлы. Песяйёс, песянайёс, тӥ понна та мылкыдмы. Эй, шуг-секыт яркан куара, милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Гажано эшъёс, сӥзиськом тӥлед егит мылкыд. Аркан куара кылыса улонды туж капчи мед луоз. Шуг-секыт яркан куара, милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Шунды киштэ ке урамын, лымы чиля ке тылъёсын, ожмаськон ӧвӧл ке дуннеын, коть кинлэсь шудо ми татын. Чабей кидэ, лёгей пыдэ, кырӟа, вера мылысь-кыдысь буйгат сюдэмме. Шуд арканэ, шумпотэмме, гуртэ шуд ай, мылкыд сёт ай та гужеме. Кизилиос ке инбамын, сяська вудэ ке возь вылын, учыр сюдэ ке гуръёсын, асьмеос но бурдо луэмын. Чабей кидэ, лёгей пыдэ, кырӟа, вера мылысь-кыдысь буйгат сюлэмме. Шуд арканэ, шумпотэмме, гуртэ шуд ай, мылкыд сёт ай та гужеме. Пельын ветло ке пӧйшуръёс, шурын шудо ке чорыгъёс, Инмын ӧвӧл ке пилемъёс, озьы арган шудэ кырӟанъёс. Чабай кидэ, лёгай пыддэ, кырӟа вера мылысь кылысь буйгад сюлэммес. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужемес. Сыло ке вож-вож писпуос, пушкам ӝуало ке туёс, шулэм тырмемын ке синъёс, сюлэмы милям буйгалоз. Чабай кидэ, лёгай пыддэ, кырӟа вера мылысь кылысь буйгад сюлэммес. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужемес. Чабай кидэ, лёгай пыддэ, кырӟа вера мылысь кылысь буйгад сюлэммес. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужемес. Гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужемес. Хоть уе но учкымон, калыкедлы оскымон. Синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай музъем вылтӥсь, семьядэ утись-вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Сьӧд пыръем чебер пусыр, весь крестаса мугорыз. Синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай музъем вылтӥсь, семьядэ утись-вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Кӧня нош удмурт воргоронъёс милям? Тынад зарни пиосыд, уно лэсьтэм ужъёсыд. Синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай музъем вылтӥсь, семьядэ утись-вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай музъем вылтӥсь, семьядэ утись-вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай музъем вылтӥсь, семьядэ утись-вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Востэм сямо удмурт пи. Бер сяська зор улын кылдӥз та вазь ӵукна, каллен вераськыса, монэным бусы шорын кема. Трос синвуме музъеме пыӵатыса. Зол куара кылӥськиз мыным азьло палась, каллен ӧтьыса. Гуртэ мон нош ик дась, возь монэ, возь, зор улын дуно инкуазь. Кӧня сюлмам улӥз, кӧня кырӟан гожтӥз, кыӵе чебер сяська туэ будӥз. Сюрс ар ӵоже малпай, пи кошкыса берто, акай. Мон луиз вулэсьмес ни, соин ик нош лыктӥ. удмурт кылам, кӧня сюлмам улӥз, кӧня кырӟан гожтӥз, кыӵе чебер сяська туэ будӥз. Сюрс ар ӵоже малпай, пи кошкыса берто агай. Мон улӥсь вуэсьмес ини, соин ик нош лыктӥ. Сюрс ар ӵоже малпай, пи кошкыса берто агай. Мон улӥсь вуэсьмес ини, соин ик нош лыктӥ. «Тулкым» ансамбль, Шаркан ёрос. Залын ӵошконэ. конечно, чаббем потэ, но кинэ бырйыны, мон шугъяськисько. Зэмзэ вераса, мыным кельшизы вал «Родные напевы», Сюмси ёрос, но соос 12-ёс пӧлы ӧз сюре. Нош мон верай ке, али агитация выллем луоз дыр, соин ик шып уло, уг вера, кин. Тынад сюризы та 12 пӧлы, о. Сюриз. Мынам одӥгез ӧвӧл, мон кӧнязэ ке быръысал, одӥгзэ кырӟан гур понна, одӥгез кылъёсыз понна быръысал. Мукетыз костюменыз, дӥськутэныз кельшиз, асьсэ воземеныз сцена вылын. Ну, озьы ке но, мар шуод, вожвылъяськон со вожвылъяськон, тужгес но вожвылъяськонлэн бичатӥсь дырыз со СМС-куара сётон вакыт. Ну, али ик ум сётэ на СМС-куараосты, кӧня ке чидатске, эшъёс, дыр вуоз ай, али, ну, тодамы ваём ай со вормисьёсты берлогес но, ну, вералом, ку кутскыны СМС-куара сётыны. Ну, зэмзэ но, возьматонъёсмы трос на асьмелэн, но мынам, тани тон кылпум поттӥд ини Сюмси ёрос сярысь, о, ведь кудӥз ӧз сюры шуса. Ӧз сюры туннэ, о, 12 устоосыз пӧлы. Ну, озьы ик, эшшо куать ёросъёс 12 устоосыз пӧлы ӧз пыре, но мынам уг поты вераме, соос маин ке ляб вал шуыса. Ну, тынад верамед потэ, медаз ӝоже кыле шуыса, соосты но учконо вылэм шуыса. Учконо вылэм, возьматоно вылэм шуыса. Ну, малпано ке, соос но ведь вормисьёс шуыны луэ, малы ке шуоно, соос ӧз кышкалэ асьсэлэсь ёроссэс данзэ вылэгес ӝутыны, а потӥзы кышкатэк сцена вылэ. Ойдолэ учком соосты. Пумиталэ Артемий Гаврилов, Дэбес ёрос. Пӧсьыртам омырысь, юсмыт тӧлпусысь, куке юн пеймыт пӧямын ке тынад сюлэмыд, шунытэз утчасько котырад. Йӧ бӧрдо, тонэн вунэт ноку. Кытын ке но вань мон. Мон тон понна шунды луо, шунто тонэ мон быгато. Чартон дыръя нош зор куазен луо мон котьку ик тонэн, мон тон понна шунды луо, мон тон понна шунды луо. Ксения Тимеева, Ижкар. Малпамтэ шорысь пумитай мон тонэ, ӧй но вала соку тон лушкад сюлэмме. Яратӥ мон тонэ, уй-нунал сураськиз, тонэн ик мон сое малпанме герӟаськиз. Яратӥ мон тонэ, тон бен вала сое, кыдёкысь нош мыным вазь ӟечбурмы сое. Кыдёкын ке но тон, мон уг вунэ тонэ, уй-нунал малпало мус потон куспынтэ. Озьыен, пумитаськом «Родные напевы» ансамблез, Сюмси ёрос. Тыр толэзь инбамын шур вадьсын, дыртытэ каньылъя кадь уя, туж омыр сяська кадь ческыт зын, учыос но уг чирдо огъя. Туж омыр сяська кадь ческыт зын, учыос но уг чирдо огъя. «Азьлань» ансамбль, Дэри ёрос. Тонэн ик тулысэн пумиськи, льӧмпуос югдэ дӥ-бурӟыку. Нырысьсэ мон сыӵе синмаськи, табере адӟисько меда лу. Алексей Троицкий, Кизнер ёрос. Басьтылыз ожекто кызьпуос, сяськая быгыльско гореос. Вож куаръёс шыпырто, куашето, мар ке но ас понназ верасько. Николай Кабачинских, Ува ёрос. Тодӥсько ке лудэ сюлэмы пачылме, тюрагай куараез кылыса. Учкисько кыдёке, синмы ик мальдэ, тӧдьы сяськаез адӟыса. Шаере тон мынам, шаере, вань меда тынысьтыд чеберез. Татын мон вордски, татын мон будӥ, татын улонме ортчытӥ. Татын мон вордски, татын мон будӥ, татын улонме ортчытӥ. Ну мар, нылъёс, тужгес тулкымъяськон, сюлмаськымон дыр вуиз, йыгаське йыг-йыг сюлэм, СМС-куара сётон. Ну, солэсь азьло тодамы ваёнмы, ойдолэ, кырӟасьёсмес, соослэсь номеръёссэс. Котькуд, сак кариське, котькуд кырӟасьлэн, котькуд кырӟанлэн, котькуд ёрослэн но карлэн аслаз номерез. Со номеръёс пусъемын, кырӟасез возьматыку луэ экранын. Чапак со номеръёсты пусъёно луоз СМС гожтэтъёсады. Сак кариське, СМС гожтэтэз, гажано кылзӥсьёс, учкисьёс, лэзёно 18:00 номере. 18:00. Гожтэт пушкады ньыль лыдпус пусъемын луыны кулэ. Нырысь ик вань гожтэтъёсын 22 лыдпусэз пусйиськом, собере ини асьтэлэн быръем ёростылэн номерез. 01-а, 12-а луоз со, 10 луоз-а. Озьыен, 2201, кылсярысь, Кезэз быръиды ке тӥ, гожтӥськоды СМС-ады, собере лэзиськоды сое 18:00 номере. Гажано учкисьёс, чапак, тодады вайытӥськом на эшшо, чапак тӥляд куараосты юрттозы быръыны зэмзэ но ӟеч кырӟанэз. Нош али выльысь учкомы, кин со 12 кырӟасьёс но коллективъёс. Куй, кизилиё, инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ калле, куалекъя луылӥ сое. Яратко шуод но, муспотонылы мынам пыраклы луо. Нылъёслэн жингырес куаразы гурт кузя чузъяське вал сьӧра. Тулыс дыр чагыре егитъёсы кылобыса кадь лыкто вал дора. Тулыс дыр чагыре егитъёсы кылобыса кадь лыкто вал дора. Дыр ӝоггес мед тапчоз, мон шуиськи, улыны нош ялан, ялан дыртӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Туннэзэ нуналэз но курласьки, малпанэ нош выльяз мон мынӥсько. Кӧня пол монэ пӧяд, зол мон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл кызьы монэ тон яратӥд. Кӧня пол монэ пӧяд, зол мон синъёсад тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл кызьы монэ тон яратӥд, яратӥд. Шур дурысь бадьпуос, мае Мае ке тодазы вайыса кадь, шыпытак ныр уло. Тулыслы тырмозмо ни соос, пинал дыр аръёсме. Кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё. Гуртысьтым чалмытэсь ульчаос, пинал дыр аръёсме. Кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё. Гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Пуксьы, мусое, тон, пуксьы ни, вӧзам, небыт киостэ мон вай шунто киям. Шӧдӥськод-а, кызьы йыгаське сюлмы, вера, мусое, яратӥсько шуса мыным. Иземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. Чебересь мусо нылъёс, учке, учке шорамы. Бордады пукись пиос, вожъясько дыр милемлы. Эй, жингыртэ арган куара, милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Ӟабыкитэ, лёгайтытэ, кырӟа, вера, мырыськытӥсь буйгад сюлэмме. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудэ, мылкыд сётэ та гужеме. Ӟабыкитэ, лёгайтытэ, кырӟа, вера, мырыськытӥсь буйгад сюлэмме. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудэ, мылкыд сётэ та гужеме. Гуртэ шудэ, мылкыд сётэ та гужеме. Чурело полудяжыкъёс, соин сюлэмэ шобатскес. Басьтэ вал сьӧразы монэ, эн кельтэ валтӥ огнаме. Тонэн ӵошен, тонэн артэ, мон малпалляй, котьку луо. Яратонэ, яратонэ, гожай вал даурлы тонэ. Сьӧд пыръем чебер пусы, весь крестаса мугоры. Синмаськы мон паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськи тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськи тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Бер, валай, кыӵе трос урод кылъёс верай, пересь агай, сьӧдынмы синву кисьтэ вылам. Мед пыӵалоз талыс удмурт кылам. Кӧня сюлмам улӥз, кӧня кырӟан гожтӥз, кыӵе чебер сяська тулэ будӥз. Мар бен, гажано учкисьёс, СМС куара сётон мынэ ни, сюлмыныды быръе, сак кариськыса быръе, тани дырды трос ик ӧвӧл, тодады вайто, кызьы СМС куара сётоно, нырысь ик бичаськоды 22 числоез, собере ни быръем кырӟасьтылэсь номерзэ. Ньыль число луыны кулэ. Нош СМС-лэн номерез 1800. 1800 номере ыстоно тани та лыдпусъёсты. Дуныз 9 манетлэсь трос уз луы. Вытъёсты лыдэ басьтыса. Вань вытъёсты лыдэ басьтыса ни. Озьы ик куара сётон мынэ интернет пыр но, гажано кылзысьёс, myudm.ru сайтэ пырыса, тӥ со пыр но куарадэ сётыны быгатӥськоды тӥледлы кельшем кырӟан яке кырӟась понна. Со интернет пыр лыктэм куараос но лыдэ басьтӥськозы, йылпумъянъёсты лэсьтыку. Кузьымъёс дасямы ми но, «Мынам Удмуртие» телеканалын ужасьёс, быдэн 5000 манетэн басьтоз тужгес но усто кылбур гожтӥсь но тужгес но усто крезьгур гожтӥсь. Вот со усто кылбурез но крезьгурез быръыны оскемын вал ас удысазы тужгес тодӥсь но валась адямиослы. Кылбуръёсты эскеризы тани Зинаида Рябинина но Любовь Тихонова. Нош крезьгурез эскериз Евгения Копысова но Геннадий Бекманов. Евгения Копысовалэсь мылкыдзэ ми тодӥськом ини, со вераз, солэн малпамезъя, тужгес усто крезьгур Кез ёросэ кошке, Николай Ардашевлэн крезьгурез солы кельшем. Ура! Ми сое туж сюлмысь ӟечкыласьком. Николай Ардашевез вормонэныз, 5000 манет тӥ утиды, Николай, усто крезьгур гожтэмды понна. Вуоно кӧснуналлы пумиськом. Ну, туннэ ик ум сётэ ай со кузьымез. Озьы. Нош кылбуръёсты дунъясь одӥгез эшмы Зинаида Рябинина туннэ милям студиямы куноын. Ӟечбур, Зинаида. Ӟечбур. Мар-о, секытэн сётӥськиз-а дунъян, кызьы уждэс радъяды? Ну, ми ужрадэ туж кышкаса мынӥм вал, сюлмаськыса, быръён бадӟым луоз, секыт быръыны шуыса, малы ке шуоно, ӝоже уськытэм уг поты ведь, а ми уже газетын кема-кема ужаса, кылбуръёсын, текстъёсын ужаса, копаськисесь адямиос шуысал мон. Соин ик, бугыръяськисесь. Ну, да, озьы. Но жаляса верано, быръыны секыт ӧй вал. Малы ке шуоно, тани быръён усиз 18 кылбур пӧлысь, али асьмеос вераськом кырӟан текстъёсыз бен. Куинь кылбур милемыз туж сюлмаськытӥз, соин ик милям дырмы вал бере, 18-тӥ числоысен та дырозь, туннэ нуналозь. Ми Любовь Ивановнаен Тихонова малпам эшшо со кылбуръёсты редакциын возьматыны ужасьёсмылы. И куинь кылбур пӧлысь быръим одӥгзэ. Нош мукет 15-ёсыз сокем лябесь вал? Ну, меӵак вераса, озьы. Учконтэм даже шуысал мон. Ну, со сярысь мон «Удмурт дунне», ну, вожзэс медаз вае но, если пото ке вожвылъяськонэ, ӵошатсконэ, валаны луэ, что со ёросысь тужгес устоез кылбур, со ласянь учконо ке, лябесь. Ну, шонерзэ вераса, мыным потэ, со кырӟанлы кылбур нимысьтыз кызьы ке но гожтӥське ук. Соиз озьы, соин ик ми асьме пӧлы ӧтим вал Геннадий Иванович Бекмановез, малы ке шуоно, мон но лыдъясько, текст герӟаськемын луыны кулэ крезьгурен. И сое нырысь ик дунъяны кулэ быдэстӥсь кырӟась, о ведь. Тани эшшо одӥг пол верасько, газетын но мон кыӵе ке но обзор лэсьтыны выри ни, кудогез кылбуръёс умоесь но кадь. Вот кыӵе ке сыӵе мур крезьгур куриське, а отын потэ, и ваньмыз кыӵе ке но тэтчанлы пӧрме. Вот крезьгур уг лякиськы кылбур борды. Та ласянь но «Элькуновидение» со сыӵе аспӧртэмлыко школа луэ шуыны быгатысал мон. Туж пайдаё луысал тани «Удмурт дунне» газетын кыӵе ке но пыр-поч сэрттысалды, пертчысалды ке авторъёслэсь. Ну, ми тыршим кадь. Али тодӥськоды-а, вот «Элькуновидениен» кошкиз кадь сыӵе тенденция, шуом ни, ведь ӟуч сямен вераса, капчигес быръыны тыршо. Ну, нялтас вераса, вот чапак озьы, Светлана, шонер, малы ке шуоно, крезьгурчиос асьсэос но шуо, визьмо кылбурлы, мон соосыз цитировать карисько, крезьгур гожтыны секыт, кулэ капчи кылъёс. Но милемлы ведь кулэ туала адямиослы, визьмын ужасьёслы сюлэмез мед бугыртоз кадь, визез мед ужатоз кадь. Соин, наверно, уг тодӥськы, сое возьматоз улон, учкисьёс, кылзӥсьёс. Азьланяз но со кырӟанъёсты кылзӥзы ке, кырӟазы ке, кырӟан улоз. Отын уже номыр но уд шу ни, мынэсьтым мылкыдме, малпанме нокин но уз юа. Но туннэ нуналлы мыным кельшиз вот куинь кырӟан, кудӥз мынам сюлмам лякиськиз. Ну, куиньзэ ик вераны луысал. Если луэ ке, мон куиньзэ ик верасал, малы ке шуоно, мон пумтэм синмаськемын Эгралась Денислы Чирковлы. Кылбурезлы, ага. Со гурезлы но, быдэстыкуз но солэн шӧдӥське, что со али но со кырӟанэз пушкын улэ шуыса. Но нимаз кылбурзэ учкыны кутскиськод ке, конечно, могано. Туж кема малпаськоно, мар солэн верамез потэ вылэм шуыса, шӧдӥське, пияш ӟуч кылын малпаське, о ведь. Но раз милемыз косӥзы текстэз учкыны, удмурт кылэз, удмурт кылбурез, соин со ӧжытак келяз мукетызлы. Эшшо пусйысал мон Якшур-Бӧдьялась Нина Широбоковаез. Малы, кылбураз со, ну, философия шӧм пыртэмын, улон сярысь малпанъёсыз, отын ӧвӧл бӧрдонэз но, лыптылонэз но, яратон кылъёсыз но пумтэм ӧвӧл. Озьыен? Но озьы ик моганъёсыз вань. Озьыен, быръиды? Ми быръим туж чылкыт, туж выльыт, туж жингрес кылбурез, со Вавож ёросысь Нина Ефремовалэн текстэз. Ӟечкыласьком Нина Ефремоваез. Ӟечкыласьком, табере тодӥмы, кин кылбурчи. Кык вормисьёс табере асьмелы тодмо ни. Крезьгурлэн авторез Николай Ардашев, Кез ёросысь, но тани Нина Ефремова. Нина Ефремова, Вавож ёросысь. Одно ик вуоно кӧснуналэ пумиськом соосын. Нош тани режиссёрмы шуэ, дыр, пе, вуиз ини тодыны, куара сётонэз йылпумъяны но тодыны, кин меда СМС-куараосъя тужгес но ӟеч кырӟан луиз таяз арын. Озьыен, дугдӥськом СМС-ъёсты лыдъямысь, гажано кылзӥсьёс. Ми лыдъясьтозь, чотатозь тӥлесьтыд куараостэс, соос трос дыр шуыса оскиськом. Али кылем ар «Элькуновидениысь» тани куноосты кылзыны, учкыны дэмласькомы, нош ми кутскимы лыдъяськыны. Гажано эшъёс, кырӟаськом ваньмы ӵошен. Укно ултӥ тон ортчиськод, уд учкиськы. Монэн артэ вамышъяськод, уд адӟиськы. Кызьы лушкен лулӟылӥсько, уд шӧдӥськы. Кыӵе кужмо яратӥсько, уд тодӥськы. Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Усьты ӟырдыт, пӧсь сюлэмме ӧд вала тон. Тонтэк уг лу улэме ни, ӧд оскы тон. Укно ултӥ ортчиськод ке, уд учкиськы. Шудонэн ӵош вамышъяськод, уд адӟиськы. Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Гажано эшъёс, кыдёкъёсты! Милемын ӵош! Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Уйвӧтам но тонэ гинэ адӟисько, тонэ гинэ мургаса малпасько. Ӟырдыт сюлмам тонэ гинэ возисько, тонэ гинэ. Шур дурын ӝыт чырдэ укшаля куарасэ, нуналэсь ке но со мӧзме лыктоз луэ шуэ. яратон, яратон со шумпотон, нуналлы быдэ мыным выль нылкышно вае. Нуналлы быдэ мыным выль нылкышно вае. Нуналлы быдэ тонэ сюлмы яратэ. Сейчас мон йылпумъян верай. Мар бен, йылпумъянъёс лэсьтэмын, СМС-куараослы йылпумъянъёс али тодмо луозы. Светлана Пикулевалы али гинэ жюрилэн одӥгез ёзчиез вайиз лыдпусъёсты. Кемагес воземе потэ, шараяме уг поты шуак, да. Но тани мон киын тани та лыдпусъёс, со зэмзэ но вань амалъёсъя, кыӵе асьмеос куараос но сётӥмы, жюрилэсь но куаразэ лыдъямы, интернет пыр лыктэм но куараосты лыдэ басьтӥмы но, тани таӵе, ну, куинь вормисьёс, шуом, кылдӥзы. Сюлэмды йыгаське, кылӥсько, со палан но сюлэмъёс йыгасько. Озьыен, куинетӥ интыын «Элькуновидение 2014» конкурсын, гажано учкисьёс, таяз радэ луиз Альбина Беспалова, Кияса ёрос! 179 куара люказ со, ваньзэ вӧлзэ. Возьмамтэ шорысь зэмзэ ке. Озьы. Озьы. Кыкетӥ интыын, гажано кылзӥсьёс, тӥ асьтэос ваньзэ адӟиськоды тани, 262 куараен ваньзэ вӧлзэ Роман Емельянов, Кез ёрос. Ӟечкыласьком. Ӟечкыласьком. Нырысетӥ интыын ваньмызлэсь туж кыдёке кошкыса, трос куараосты люкаса, 436 люкаськиз соослэн куаразы, Шаркан ёросысь усточиос, «Тулкым» ансамблез. Ӟечкыласьком. «Элькуновидение 2014» конкурслэн вормисьёсыз. Туж бадӟым тау луэ, гажано учкисьёс, туннэ милемын вал шуыса. Тямысэтӥ шуркынмонэ вуоно кӧснуналэ пумиськомы одно ик вань вормисьёсын татын, та студиын ик, Светӥ дорын куноын. Пумиськытозь! Ӟеч луэ!